niaj tus peb tsev vau los nws twb tuaj pav peb tsev no. Peb tsev vau twb tuaj pav peb tsev. Tab sis kuv muab nkag rau hauv rau niam tais saib ntag na. Ib pliag xwb ces kuv xa mus ces lawv saib. Peb mus tod ib yam neeg hais tias tsis nco qab nqa lub koob thaim mus thaim. Thaim tsi? Peb mus luaj tsev tod. Peb mus luaj tsev mus. Tsis nkag mus. Tsis laub lub koj los laub? Koj hauv duj na. Tham li no xwb, peb tsis mus tas nab no xwb, peb tsis nrog lawv tham, nrog lawv tham, nrog kuv tham. Mi. Cas pom koj tsis zoo nkauj li lawm? Me, tig tuaj tom no ib pliag. Ua thaj zoo nkauj.